Юлия Кравцованың паза Денис Сарыжаковтың пу пастағы ла кӧзідіглері нимес. Чайаачы устар пу тусха тоғыстарын чон алнына нинҷе-нинҷе хати сығарғаннар. Юлия Кравцованың тойдаң иткен ниме нооларын Санкт-Петербургта, Новосибирскте, Барнаулда, Хызылчарда паза анаң даа пасха городтарда кӧргеннер. Хакас хазна университедінің искусство институдын хоос керамика специальностьча тоосхан кізінің тоғыстарында пос чирінің таныхтығларын кӧр табарға чарир. Оларның полғаны ла авторның хайдағ-да сағызын, кӧңнін читірче. Чайаачы ус позын аймах-пасха жанрларда сынап кӧрче. Ноо ниме идерге итче, ол аны всегда толдырча. Ол кӱстенҷік. Итпеен тоғызына, на чапсынза, ол аны тооспаан даа салбинча. Анаң андар мин сағынадырбын. Тігі таң Худай пирген андағ ырыс ағаа. Вот анаң андар сағынчам, мин поғдархапчам аның ӱчӱн. Ӧрінчем, что минің андағ мағат хыйға внучка. Денис Сарыжаков 2014 чылда пу ох залда тоғыстарын «Хакасияның этюдтары» персональный кӧзідіге турғысхан. Амды аның хоостарында ідӧк Хакас чирінің аймах пулуңнарынаң танызарға чарир. Чир-чайаанның сілиин ол чарых сырларынаң читірче. Полған на тоғыстаң хоосчының чуртасха ӧрінчеткені, таңдағы кӱнзер ізеністең хаалапчатханы пілдірче. Денис республикадағы пленэрлерде араласча. 2014 чылда Азербайджанда ирткен чоннар аразындағы пленэрде чиит чайаачының тоғыстары пӧзік паалағ алғаннар. Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷі музейінің кӧзідіг залында аның 2 чыл аразына толдырылған этюдтары паза хоостары турғызылды. Денис паза Юлия, ол минің ӱгренҷілерім. Олар, ниме, минің чолымҷа пасчалар. Паза, ниме, идӧк мин ох чіли палаларнаң айғасчалар. Палалар даа идӧк, ниме, хоос идерге, чирде сіліг кӧрерге, ниме, ӱгрет пирчелер. Анаң тоғыстарын чонға кӧзідіге сығардылар. Аннаңар минің чолымҷа пар, идӧк пістің Асхыс аймағын, Хакас чирін, чир-суғны сабландырзыннар. Юлия Кравцова паза Денис Сарыжаков Асхыстағы искусство школазының ӱгретчілері. Олғаннарнаң айғазып, чайаачы тоғысха тус тапчатханнары уғаа махтағлығ. Оолағас-хызыҷахтарға чахсы кӧзідім. Оларның тоғыстары чир-суғҷыларына ӧрініс сыйлапча. Самый улуғ мындағ ачырғас, что пістің Асхыста выставочный зал чоғыл. Пістің художниктер пар, талантливый кізілер пар. И вот выставочный зал матап піске кирек, ол зал піске читпинче. Мында улуғ нимес зал. Ну, прайзы вроде сынап парчалар, ведь открытие парча, а мының ары чоон, мындағ ачых-чарых зал полза, мының ох андар поларҷых. Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музейінің кӧзідіг залында чайаачы устарның тоғыстарының кӧзідии 20 январьға читіре полар.